Uru ginwang ginjaw shanglawt amyu shayi komiti kaw woi awn nhtawm, magam gun amyu shayi ni hpe shadu lu shadu sha ladat hte, mawn sumli lata hpaji wun kat galaw ai lam, amyu shayi komiti ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Magam dap kata na magam gun amyu shayi sha ni, tinang a buga dum nta de bai nhtang wa yang, ndai hpaji hpe akyu shawn jai lang nna, shang gumhpraw lu ai, magam bungli galaw lu na matu yaw shada let, sharin wun kat hpe galaw ai re lam, Uru ginwang ginjaw shanglawt amyu shayi komiti ningbaw, Hpaw Mi Maran Yam Lu tsun ai. Shi hpunau kasha ni hpe e shalat ai, shapan ai, wun kat ai mali ai. Dai yang e, ya anhte ndai, anhte sharin na hpan ning nkau mi chyawm gaw, anhte dapu ta hte, dapu ta gaw jai lang na matu n re ai, shanhte i nta buga de la wa shaloi ngam mat wa na, matsing hkum mat wa na, hpaji, numsha ni, n chye n mai re ngu na ndai hpe e, yaw shada na sharin ya re ga law, woi awn ai gaw, anhte Uru ginwang ginjaw amyu shayi komiti kaw na, woi awn ai kaw na, sharin ya re nga. Wun kat hpe April 28 ya shani kaw nna May 6 ya shani du hkra sharin ya nga ai rai nna, sharin ginhpan hpe gaw, gala shat jam, jinghpaw shat jam, hkausoi shan nga kakang sha ladat hpan hkum, namsi namsaw hte nampan mawn sumli, sap ya pawp ntsin galaw ladat hte, shan si mai shadu ladat hpan matsat hpe sharin ya ai re hpe chye lu ai. Ndai sharin wun kat gaw, shawng ningnan lang hpaw sharin ai wun kat rai nna, magam dap kata na, magam gun amyu shayi ni marai 53 sa tu sharin hkam la ai lam shi sawk lang yaw ayung tang madun da ai.